Ida dané para penonton maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia aturan titiang. Duaning ring rahina mangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten, sadurung titiang ngaturang sesolahan puniki, lugrahang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang ngaturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, ledang arsa, Ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina mangkin, boya nénten tios, wantah mapiteges Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa, Ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Siosan ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Jagi nunas pawarah-warah lan piteket-piteket mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten, anggé titiang sesuluh nglanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om.